state ke long ya phat demand autonomous state pivek nang ili tom phan la BJP tom bange thang na claim ke der alang li tum wan uni der la pen alang li tum PGR VGR long le penta eviction thek der la pen ke lan tot kali asalang hala sar thi phang cholong lian da eviction thek der la pen hala karbi long lep asar pimar tom phan long lep okay be paji jor waret long lep senatum hala tom phan da eresan da hai heder long lep ke alapen ke bagelo diwa akhe tom phan bang ni pichilot long lep pichi tom phan eres hai heder lo long lep rina rong pipi kape anu kaprek do lang bang krihini lasana case ni chuchi lidun in nona phanta eres hai heder lo hasdi pi hai heder lo la pen la son ke non ke la BJP tom la son kapachi plang ya phan rap dun rong pen a jot non ke la bang son karbi pi dimasa pi tribal pi tom a okwe kapachi jor akam BJP tom rap dun rong la pen ke ka ke klem tom phan video ka he no hala information technology arona ten pen section 67 ateng pen 67A ateng pen ka arrest lang ido lata arrest hai derlo la pen alang litum a mobile phone ta police atum papetris along le derlo alang li tuliram mong hanggepu police ta SP ka DC ta alang li deng sidopu an genon alang li deng sidopu no tante la ka arrest reke alang li tuliram mong hang si pa arrest long le derlo lake prostitute atom han ke rapdun prostitute ka pe ong ya pa karbia khai prostitute akhai pu pa thang ya phan si tuliram rong hang claim bomb la pot si la bangke ka challenge bu ke nili tum ke than na tum lo sik sido tum than lo nili tum amastor alang li tuliram ga stu nili tum asatro student bangsa satro tum ke amastor pancelins li kaita kacharli aman si pi titi alang li ke agyan ka we penajo amastor pancelins rong lo alang dia bang bihar bantuan de biara buta bana leksak bihar bantuan de biara buta bana leksak sik sidula lam ke apinong ke debate nang ni takali master pen student to debate ma master pen student to debate be seta alang li agyan ka we pojo master bhan alang li ka debate jipo lage pa debate nang lag bageneli tum da dudunji seta ka debate along acham cha tum adung inut ta dode de ni hala opilo mahala engkor bang ta BJP acham cha ka lidat nangi gunda tum avedat ni ade ka debate along ke lake has studio arlo nangi audience akam ave lake nitum entertainment phan ka lidat ke lake live si damri nitum la bang ha studio arlo la bang ke claim nangi lalu belum accept studio belum accept lagi ni tum cetan bon ni ka debate kali lo